Noch einmal getreten, aber diesmal ins Gesicht. Und ich wollte nicht, dass sie einfach so davonkommt. Шен ши шо кхаьччахьана Австрерчу Венехь еха 19 шо долу нохчийн йоӀ жоп деха дагахь ю метро чохь шен бетах мийра тоьхначу зудчуьнгара. Даханчу кхаарин дийнахь гӀадужу беттан 6-чохь хилла юьзза инцидент, яздо Австрехь арадолучу Heute газето. Цхьа а бахьана доцуш, суна евзаш йоцучу зудчо метрон линехь со тӀехуучу заманчохь мийра туьйхира суна. Иза охьахиъначул тӀаьхьа цуьнан сурт доккхуш яра со. Юха бетах мийра туьйхира цо суна, дийцина Дина цӀе йолчу йоӀа. Нохчийчуьрчу яхархочун шеконаш ю шена тӀелатар исламофобица доьзна хир ду аьлла, хӀунда аьлча хьиджаб лелош ю иза. Хьалхо, яздо Heute газето, оцу кепарчу агрессица Ӏоттаелла ю Дина. Видеокамерашца маса схьакарийна полицина йоӀана тӀелетта суд, цундела аьтто баьлла цунна латкъам бан. Оцу кепара лелар низамашкахь таӀзар доцуш дуьтийла яц аьлла хета адвокатана Крайнер Флорианна. Оцу гӀуллакх цхьа йистяккха тӀелаьцна цо.